Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫураки ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Патӑрьел, Канаш, Комсомольски, Елчӗк районӗсенче ҫурхисене акса пӗтернӗ. Сыхӑ пулӑр! Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 18 ача чӳречерен ӳкнӗ. Тӗп парне гироскутер. Шупашкарта хӑвӑрт вулакансен чемпионатне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру министерстви асӑрхаттарать. Паян татах та аслати авӑтӗ. Пӑр та ҫума пултарӗ. Ҫил хӑвӑртлӑхӗ ҫеккунтра 20-25 метра ҫитес хӑрушлӑх пур. Каласа хӑвармалла, паянхи ҫанталӑк республикӑра сахал мар шар кӑтартнӑ. Мальвина Петрова каласа парать. Юнтармӑш ҫанталӑк кӑралӑхне Чӑваш Ен чӑтса ирттернӗ те лӑпланма иртерех. Ыран та вӑл сивӗтессипе хӑратать. Паян вара шӑнӑҫтарайман кутӑнлашӑвне пуринчен ытла Вӑрмарсемпе Красноармейскисем туйса илнӗ. Пӗрремӗшсем вӗр-ҫӗнӗ шкулӑн шуҫ-тимӗр виттисӗр тӑрса юлнӑ. Иккӗмӗшсем, пурӑнмалли ҫурт тӑррисӗр. Хӑш-пӗр районта электропралуксем талса кайнипе ҫынсем ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Йывӑр лару-тӑруран тухма 35 тӗрлӗ техника тата 85 ҫынна явӑҫтарнӑ. Правительство ҫуртӗнче промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ларура ял хуҫалӑх таварӗсен пахалӑхне сӑнаса тӑрассипе, суя алкоголь продукцийӗпе, эмелсемпе тата санкцие лекнӗ таварсемпе кӗрешессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Хакпа пахалӑх пӗр ҫыхӑра пулмалла. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра алкоголь продукцийӗ, типӗ сӗт таварӗсене, ҫӑнӑх-кӗрпе туса илесси ӳснӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов аш-какай, ҫӑкӑр-пӗремӗк, улма-ҫырла сӗткенне ытларах туса илессипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ятарлӑ тытӑмсем продукци пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Сӑмахран, республикӑри хӑш-пӗр усламҫӑсем чӗртавара типӗ сӗтпе хутӑштараҫҫӗ. Анчах та кун пирки продукци хутаҫӗ ҫинче палӑртман, хакне те чакарман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паха апат-ҫимӗҫ сывлӑх никӗсӗ терӗ. Ҫавӑнпа та тавар пахалӑхӗ тимлӗхре. Ҫитес вӑхӑтра республикӑра электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмне ӗҫлеттерсе ямалла. Ҫӗнӗлӗх, сӗт тата юр-вартан тунӑ продукци пахалӑхне туса илекенрен пуҫласа туянакан патне ҫитичченех тӗрӗслеме май парӗ. Ҫакӑ контрафакт продукцийӗнчен хӑтӑлма, конкурентлӑха ӳстерме пулӑшӗ. Ытларах чухне туянакана тавар пахалӑхӗ мар, йӳнӗ хак илӗртет. Ку чухне ултавҫӑсен серепине те лекме май пур. Интернет уҫлӑхӗнче эмел туянни пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Специалистсем аптекӑсемпе медицина учрежденисенчи эмелсене тӗрӗслесе тӑма пултараҫҫӗ. Анчах саккун интернет уҫлӑхӗнчи ҫак ӗҫ-хӗле пурнӑҫлама ирӗк памасть. Халӗ ку ыйтӑва ҫӗршыв шайӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫурхи ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Паян ял ӗҫченӗн ларса тӑма та вӑхӑт ҫук. Республикӑри хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акассипе, ҫӗрулми лартассипе, хӑмла ҫакассипе, курӑк ҫулассипе тимлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 пине яхӑн гектар акнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 92 проценчӗ пулать. Патӑрьел, Канаш, Комсомольски, Елчӗк районӗсенче ӗҫсене вӗҫленӗ. Ҫӗрулми лаптӑкне пӗлтӗрхинчен 1000 гектар ытларах ӳстерсе кӑҫал 9000 гектара ҫитернӗ. Паянхи куна республикипе 7 пине яхӑн гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑра лартнӑ. Красноармейски районӗнче плана 100% таран пурнӑҫланӑ. Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсенче те ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ытти районсемпе танлаштарсан Патӑрьелсен ҫӗрулми лаптӑкӗ чи пысӑкки, 1673 гектар йышӑнать. Хӑмла ҫакассине 99 гектар ҫинче йӗркеленӗ. Кунта Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне районӗсене асӑнмалла. Чӑваш Енрен нумай ҫул ӳсекен курӑка та ҫулма тухнӑ. Чи малтанах ҫак ӗҫе Ҫӗрпӳ районӗнчи Колос хуҫалӑх кӳлӗннӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка хуҫалӑхра пӗтӗмпе 600 гектар ҫулмалла. Елчӗксем ку енӗпе малтисен ретӗнче. Ленин ячӗллӗ Рассвет, Победа, Комбайн, Яманчурный хуҫалӑхсенче ҫулнӑ курӑка ешӗл апата ҫавӑрнӑ. Тихомирова хуҫалӑхӗнче вара утӑ тума янӑ. Сӑмах май, пӗлтӗр ку ӗҫе республикӑра ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗсенче ҫеҫ пуҫӑннӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫу кунӗсем ҫитрӗҫ. Пурӑнмалли е ӗҫлекен вырӑна уҫӑлтарас тесе чӳречесене час-часах яри уҫма пуҫларӑмӑр. Вӑрӑм туна е шӑна ӳпре вӗҫсе ан кӗтӗр тесе кантӑк ҫине сетка та каратпӑр. Ҫакӑ вара нумай чухне инкек патне илсе ҫитерет. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр республикӑра 27 ача чӳречерен ӳкнӗ. Шел пулин те, пӗр ача ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Сусӑрланнисенчен нумайӑшӗ шӑна ӳпререн карнӑ сетка ҫине тайӑннипе чикеленсе кайнӑ. Кӑҫалхи кӑтартусем те пит савӑнтармаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 18 ача чӳречерен ӳкнӗ. Шупашкарти Толстой ячӗллӗ ятарлӑ вулавӑшра ҫӗнӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Виҫесӗр уҫлӑха чӳречерен проект майсем туса парасси ыркӑмӑллӑх программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Суккӑррисемпе начар куракансене пурнӑҫ таппипе пӗр тан утма вӗрентесси Чӑваш Енре лайӑх пурнӑҫланса пырать. Ку енӗпе ытларах республикӑри ятарлӑ вулавӑш тимлет. Кунти тифлоинформаци хатӗрӗсен секторӗн ертӳҫи Николай Парахин, вулавӑш ертӳҫи Лилия Васильева, вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗ Надежда Полякова нумай пулмасть хатӗрленӗ проекта пурте ырларӗҫ. Халь вот информациллӗ технологи iPhone пирки iPhone-па ӗҫлеме пӗлместӗп. Android-па спокойно ӗҫлеме пултарап. Хам валли интернетра та пӗрлех тухма пӗлеп. Электронлӑ почта, WhatsApp, Skype, мӗн те пулин илмелле пулсан заказать. Если даже только кун пеккине тумас, но если интернетра мӗн те пулин илесен, ӑна тума пултарап. Пултарап укҫа куҫарма. Если карточка ҫинчен или кӗнеке ҫинчен личный кабинета кӗрсе хам валли укҫа урӑх ҫынна куҫарма пултарап. Ку питӗ кирлӗ ҫынсене хавхалантарма ӗнтӗ, ҫавна калас килет. Пӗрле пулма, пӗр-пӗрне пулӑшма, пӗр-пӗрне поддержка пама. Ку вӗренӳре питӗ пысӑк пулӑшу. Вӗренӳре те, пурнӑҫра та пӗр-пӗрне пулӑшмалла, хавхалантармалла тесе шутлатӑп эпӗ. Проектпа килӗшӳллӗн виҫӗ ҫынна сусӑрсене сенсорлӑ хатӗрсемпе ӗҫлеме вӗрентес ӗҫе хӑнӑхтармалла. Вӗсен телефонпа усӑ курма, ҫырма, интернетра ӗҫлеме тата программа кӗртме вӗрентмелле. Кӗмӗл енчен филантропи аталанӑвӗн КАФ фончӗ пулӑшать. Проекта пурнӑҫлама ҫур миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫакӑнта пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн суккӑррисемпе япӑх куракансем сенсорлӑ хатӗрсемпе мӗнле ӗҫлеме пултарнине раштав уйӑхӗнче иртекен регионсем хушшинчи конкурсра кӑтартса пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Филатова, Валерий Резюков. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ача-пӑча радиовӗ, Деткидс журнал, Разгон тата Ананас вӑйӑ центрӗсем тата Ҫӗнӗ вӑхӑт типографийӗ ачасем валли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ирттерет. Сакӑр ҫула ҫитмен юрра-ташша ӑста шӑпӑрлансене Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче хапӑллаҫҫӗ. Паян унта Шупашкарти 95-мӗш тата 145-мӗш ача пахчисем ӑмӑртрӗҫ. Пӗчӗк те пултаруллӑ, унтан ытла ним те кирлӗ мар. Пысӑк сцена ҫине тухма ӗмӗт тытнӑ шӑпӑрлансен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче хӑй тӗллӗн е ушкӑнпа хутшӑнма юрать. Ҫӑлтӑрчӑксен уяв картине пысӑккисене те йышӑнаҫҫӗ. Ташламасӑр, юрламасӑр епле чӑтса тӑрайӑн? Ҫӗртмен пӗрремӗшӗччен пыракан тупӑшура вун-вун ача пахчи хутшӑннӑ. Пултаруллисенчен пултаруллисене ачасене хӳтӗлемелли кун палӑртаҫҫӗ. Ун чух тӳресем суйласа илнӗ чи хастар ушкӑнсен концертне йӗркелӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пысӑк парне кӗтет. Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Ача пахчисем пирки пӗлтерӗшлӗ тепӗр хыпар. Тӗп хулари 11 ача сачӗ Раҫҫейри 500 чи лайӑх шкул умӗнхи учрежденисен шутне кӗнӗ. Шупашкарта пӗрремӗш хут хӑвӑрт вулакансен чемпионачӗ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш наци вулавӑшӗнче чысларӗҫ. Маттур та пултаруллӑскерсене юмахри сӑнарсем, ҫавӑн пекех хӑнасем саламларӗҫ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ – ҫамрӑксенче. Ачасене ҫирӗп те тӗрӗс ӑс-хакӑллӑ ҫитӗнтерес, вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас, кӗнекепе туслаштарас тесен аслисен тӑрӑшмалла. Шӑпах ашшӗ-амӑшӗн ӗҫӗ-хӗлӗ урлӑ ачасен пулас пурнӑҫӗ витӗмленет. Тӗрӗс воспитани парас ӗҫре кӗнеке пысӑк вырӑн йышӑнать. Шел пулин те, юлашки вӑхӑтра вулакансем сахаллансах пыраҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Шупашкарта вырнаҫнӑ хӑвӑрт вулакансен шкулӗ ятарлӑ чемпионат йӗркелеме шутланӑ. Унта тӗп хулари 44 шкулта ӑс пухакан 600 ытла ача хутшӑннӑ. ҫыхӑннӑ. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш классенче вӗренекенсен текста ӑнланса илемлӗ те хӑвӑрт вуламалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне вӗсене тӗрлӗ ыйтусем панӑ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх 50 вӗренекен чи пысӑк балл пухма пултарнӑ. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ тенине асра тытаҫҫӗ вӗсем. Конкурса хутшӑннӑ хӗрачасемпе арҫын ачасем кунсерен алла кӗнеке тытаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе час-часах вулавӑша ҫул тытаҫҫӗ. Кӗнеке урлӑ вӗсем тавралӑхпа, ҫут тӗнчепе паллашаҫҫӗ-ҫке. Ҫавӑн пекех ырӑпа усала уйӑрма хӑнӑхаҫҫӗ тата тӑван чӗлхе илемне ӑша хываҫҫӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем ачасене хаваслӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Шупашкарти 29-мӗш шкулта вӗренекен Карина Шишина тивӗҫрӗ. Ӑна гироскутер парнелерӗҫ. Унсӑр пуҫне чи пысӑк балл пухнӑ вӗренекенсене те парнесем тата дипломсем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Иванов. Ҫулсерен пирӗн республикӑра ӑнтӑлуллӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ фестиваль-конференцие пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫирӗммӗш хут иртекен ӑслӑлӑхпа пултарулӑх конкурсне кӑҫал 480 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне вара чи тивӗҫлисем ҫеҫ лекме пултарнӑ. Пуҫласа «Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ» фестиваль-конференци пирӗн республикӑра 1999-мӗш ҫулта иртнӗ. Вӑл вӑхӑтра ӑслӑлӑхпа пултарулӑх ӑмӑртӑвне 500 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫулсерен конференцин ячӗ-сумӗ те, унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пынӑ. Финала кӑҫал 300 ӗҫ лекме пултарнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен Алена Алексеева конференцие иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Хальхинче пулас журналист Великобританири чи паллӑ хаҫатсене тӗпчеме шутланӑ. Мӗншӗн эпӗ Англи ҫӗршывне суйласа илнӗ? Мӗншӗн тесессӗн Англинче пахалӑх хаҫачӗсен пӗрремӗш Англин пахалӑх хаҫачӗ 1785 ҫулта пуҫланса кайнӑ. Англи ҫӗршывӑн The Times, The Independent, The Guardian хаҫатсем вӗсем пӗтӗм тӗнчипе чи тӗслӗх парса пыракан хаҫатсен шутӗнче тӑраҫҫӗ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе журналистика секцийӗнче шӑпах Алена Алексеевӑн ӗҫӗ палӑрма пултарчӗ. Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ фестивальте вӑл лауреат ятне тивӗҫрӗ. Журналистика направленипе эпӗ эксперт. Пӗтӗмпе 5 ҫын панӑ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен. Ытти ҫулхине те ҫавӑн пекех панӑччӗ, 8 ҫын таран та пулнӑ пирӗн. Студентсем питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Хаваслансах презентацисем хатӗрлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисен доклачӗсем малтан вуланӑ тӑрӑх 15, 18 страница таран анализ туни, хӑйсем тӗллӗн ӗҫлени пире питӗ савӑнтарать. Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче вӗренекен Елена Андреевӑн ӗҫӗ пултаруллӑ ҫамрӑкӑн пулас профессийӗпе тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Пӗчӗкренех ҫӗлеме юратаканскер конференцире вӑл хӗрарӑм тумтирӗпе паллаштарчӗ. Ӗҫе ҫӳремелли тум меллӗ, ҫав вӑхӑтрах хитре пулмалла тет вӑл. На жакет отходил 8 часов. Это Пӗтӗмӗшле каласан, ҫак жакета ҫӗлеме мана 8 сехет кирлӗ пулчӗ. Хавхалану ҫӑлкуҫӗ пур ҫӗртен те тапса тӑрать. Калӑпӑр, хаҫат-журналта та, интернетра та паян темӗн те пур. Ҫав вӑхӑтрах ҫут ҫанталӑк илемӗ те ҫӗнӗ шухӑшсем ҫутатма пулӑшать. Философи, электротехника, машиностроени, экономика, культура пурӗ конференцире 12 енпе 43 секци ӗҫлерӗ. Вӗсенче наукӑпа кӑсӑкланакан ҫивӗч ӑслӑ хастар ҫамрӑксем хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. Лауреат ятне, паллах, пурте тивӗҫеймеҫҫӗ, ҫапах та фестивале хутшӑнни пуласлӑхра пулӑшасси иккӗленӳ ҫук. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.